ши къарошан хӀун эр дара тайпа? Вай, салам Ӏалайкум, салам маршалла ду, тайпан шикъарой буй, цаьрга массаьрга шу цхьа яхь йолуш, гӀиллакх долуш, оьзда долуш, иман долуш, ламаз, марха долуш, къонахой дуй хууш ду массархьа. Дала дукха дадой шу, Дала сий дой шу, АллахӀ Дала шайн дагахь мел долу хьашт кхочушдой шу, дуьненна лелаш дика долуш, цкъа а гӀо ма гой шуна, даим деладер декъа. Амин, амин. Шу санна яхь йолуш, гӀиллакх долуш, борша болуш, достойный къонахой буй, вай махка Дала ма еша бойла. Иза шу хуьлу шикъарой, шу Далла дӀа дезар ду, шу наха дӀа дезар ду, шу цхьа барт болуш, вовшийн лара а лоруш, вовшийн сий деш шу хилахь. Дала аьтто бойла шу массо а, марцийла Аллах. Да, мама. Дела реза хила. Аша къа а хьегий, охьадогӀуьйтур ду. Дела реза хила. Нохчо къиза хир вац, куралла а, сонталла а хийра ю цунна. Тоьллачунна хьесталуш, эшначунна тӀечуьйгуш, мацвеллачу воьлхуш, вуьйш, воьлуш хир вац нохчо. Иза гуттар а цхьана эшарехь собаре а, гӀиллакхе а, къинхетаме а хир ву Дала мел кхоьллинчу хӀуманца. Нохчо нийсо езаш, нийсо лоруш, нийсонца вехаш хир ву. Цхьанна а тайпа харцо ловр яц нохчочо, шега а, я кхечуьнга а кхийдош йолу. Нохчо цкъа майралла, цкъа кӀиллолла дуьсуш вац, иза даим ву доьналла долуш. Нохчо дов лоьхуш вац я дов оьшуш вац, амма ца хилча ца далахь, дов дан а, дов лело а цунна шеца нийсса довхо веза, шен деца нийса да а волуш, ненаца нийса нана а йолуш, ворхӀе а де а, бархӀе а нена а бийца кхерч, яккха цӀи а йолуш. Нохчочо шех санна жоп ло шен дех, ненах, вешех, йишех, шен тайпанах, тукхумах. Нохчо Делах кхоьруш ву, шалхо ца евза цунна. Нохчо чохь а, арахь а, ша шена гергахь а ву цӀена а, оьзда а. Нохчо комаьрша ву, цуьнца хьагӀ, гамо, жаьхталла яц. ХӀоанна буьйранах пхьор Ӏуьйра а деш ваьхна ву нохчо, иза цкъа а хир вац сагӀа доьхуш. Нохчочун йоӀ, йиша, зуда галъяла амал дац, иза хила йиш йолуш хӀума дац. Сий, эхь, бехк, яхь, ийман, собар нохчочун коьрта билгалонаш.